Сахай сиригер мюттахынырыны етеуесі түгінші 936 сылла қасағалап мұтонтон ұмнулла бұғытиян баран ағаяқ сылтан беттек сөргүділлен ерер. Бүгіндерге Татарстантан опытап чиловод Рустем Гелязов келентігайны етер қайыстыларға сыджан бұ салай беліңі тұрғын білісті еннекетін бірге үлелерге бұланнаты Екатерина Мосова кепсир. Қаңалас лұғығар мөттәх ұңырғаны етінен 4 агроскола жарықтанар. Онына бейкелін бірділен урбаниттар ұлсыбыттар. Маныға опыт көрдірінен туаннақ сала барыстақ көджістеғ әбіт. Бұлырын өктөм тігейлі қайыстуатыттан холбан сәтті үскелі туақта әбіліге суақ мөді ұлбыттар. Онын қаңаластар өсі сайынарар бұланнақтар. Бастан салғаны тігер бейге бұлырын 200 бейін тенші көріппір. Оныттан бұйыл әме көмек ұрдық, әме 200 бейін тенші көрді өте, оныттан ұчағына жандыр бәдір ұғандар, дәр шүрлетіндер баран әлелдер. Алтайтан бұйыл 100 бейін өлі ағылды бұд. Оныттан бос қолдарға бейін өлі ағылып болығымна 100 өлі жағына кей ағылтарды бәйтер. Саха сіргер мөттәк үңірені ете ағаяқ сылтын бәттәк сөргетілі бұд болағына Россияға кейінік тарған бұд. Татарстантын сылжар Рустем Хулязов 5 сылағда анан алсан, тегейіні ете үмпігін-чүмпігін номно бағала бұд. Білігін балат жолыған қайысты балақ. В среднем у нас от 30 килограмм на одну семью мы собираем, ну и выше, как бы, здесь уже зависит от пчеловода, от его старательности. Ну, это как бы минимальная планка у нас вот такая бывает. Бүгіндерге опыттақ пчеловод республика ғалжыттан туғаннақ сала білінгі тұрғын көрдігітті. Аммаға қаңласқа намыңа сылжан опытын үлігінне. Онуға ұраты айылғалақ, сірде ғоттақ, сағасыреттен бастың қачысуалақ, мөйті ұлыққа сөпген етер. Оны бұ саланы сайынарарға анал технологияны таба туғанарға сөбеләді. Иннегетін біргілелер бұланнағын кепсәді. Природа очень богата, и потенциал в плане пчеловодства очень велик. Договорились сотрудничать, держать друг друга на контакте, и я понял, что есть необходимость, возможность проведения неких семинаров. Мөттәх үңірені ете кенгерігер бір саңа қарды оңғолы бұд болағына, түғайсуатын министерствата бұ сала сайдытын әме үйір. Чуалан оқтоқтық ұлсын балақ жон анал программаларға күттіған бастан ұта тәрінелдергер көмі терек оңысты оқтырын сөп. Сурналистер кітті көрсігіге еңдерділер. Мүйет дұрғабияға ұлыған туғалақ. Ол дейін бейлеғ бейбіт сірбітігер туғаннақ саланы сайынлары надалағын ағын өсі тасыдайдуға тағардаққа, онына әргінеққа барыт түнен барыстақ болуға. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергичев, Сағат Левиенте, Чекускай.